Ah, bros. You wan repair am? I dey repair generator here now. You know, repair, no? I know say dey repair generator, but the fault wey dey this one mature pass me. I go repair am. Ah, nothing dey there now. You go no spoil this thing o. Okay, now wetin be the fault of the gen now? Make I run am sharp sharp. E no dey on when light no dey. If light just come like this, the thing go on. Eh? And secondly, if you pour fuel put, e go pour the fuel back to your body. What? Funke? The third one be say, if you wan start am, if you disturb am too much, e go slap you. Jesus is Lord. That one dey. Which other one? I no fit dey remember so. What? Funke? Funke? Jesus is Lord. You will end up in McDonald's. Apostle will hear of this. Ifo. What? Onujela wa funa chani. Ficha ficha dani jeni. Funke? What? Funke?